Sawv tuaj tab laj xeem, tuaj yuav zaub. Tom no los tso lawv mus tom no tas. Tab laj zaub. Yog tub muaj dib. Tus ua ntej ces tas maiv, tus lawv qab no, tus nruab nrab no tais sua, no yog nyab meej. Pem teb pem koj tsis muaj li los? Puas yog na, ib ntsis ib lus plaub tsib caug tuaj. Pem nyab, nyab pem niam, no pem niam nyuj pem no. 12 xya no, koj tus 12 xya no. No yog fawm nas um cov no na. Puas yog fawm nas um na, yog os? Nyob tom nas um tuaj muag. Tsis tau, tsis noj, peb twb noj, peb twb noj cuj ces yog tias noj fawm luv luv xwb mas thiaj li yom. Xyov lawv yuav ua dab tsi. Tais Sua tas Maiv nkawd yog ob tug muaj nyiaj, xyov nkawd yuav ua dab tsi rau kuv me ces nyab wb caum nkawd tuaj, ces nyab yuav tuaj fawm na. Muab tso. Ub no ntau tsis ntau. Peb ua cov no, hu cov no lawv hu, hnub no peb mus ua lawv noog cov no. Cov no yog cov niag dab tsi ne, cov luj xib tab sis lawv hu luj xib hauv no dab tsi no na. Cov luj xib, cov liab, cov dawb, liab. Cov liab cov me no na. Cov me no na. Cov me nyuam xib luj xib. Tus twg 10, tus ntawd 10 los? Tsawg hnab, ob hnab los? Tus ne ib tug tuaj lub no, ces tas tsis muaj ces tshuav lub no, lub no lub me. Ces lub no lub npias laus, yog tias yuav ces mam tshem na. Yuav coj mus loj rau qhov twg na? Tuaj mus thawv ces tsis poob las. Nws twb txawj ua rau ne, nws mam ua rau. Nyob hauv no, ib lub nyob hauv no. Kuv tuaj no lub tom no yog tais sua tuaj na. No yog tas Maiv lub, tsis yog lawv lub xwb, tas Maiv lub tsis zoo no. Tas Maiv lub mas dub dub si kua lawm. Ntawd ib ce kho los, es yog tias Thaum noj ces npe ces mam yam yom. Ib chim yog tias daim ntawv tsev ces yaim, leej twg yaim, yog leej twg yuav ces leej twg yog tus yaim. Ntau lub ces muab tis pas ces ib leeg kwv ib tog yom. Ntawm Suav tas Maiv thiab kwv. Ntawm Suav tuaj ua, ces nyab wb tsis paub ces nkawd wb ces wb tsis tuaj, tsis nqa nyiaj tsis muaj nyiaj. Cov khoom uas tas peb yuav los ces cov fawm ces coj los ua li no na, coj los khi tej pob tej pob li no. Hnub no ces tais Suav thiab nyab Meej thiab tais Maiv thiab kuv thiab, ces peb qhov kev zoo siab me rau kuv me tsis txawj hais ces yuav ua dab tsi tais Suav. Cov fawm no na, cov zaub cuj cov no na. Cov no cov nceb cov no na. Peb tias tsis noj nceb no mas txiv hluas xis xis nceb li ces cov nceb cov no na. Cov nyob qhov cub ces cov no ne, no yog lub xib thiab ko taw qaib thiab. Nyob hauv no ne, ib niag peb noj ces mam thaij rau nej saib. No yog taub no, no taub no ces coj mus ua kua txob ntxiv rau, es tais Suav. Tau plaub ce 10 los tau. Sau kiag npe Nees Mos Xyooj. Muab ntxig no. Tub nyab Lis. Ntxig no, ntxig no, ntxig no. Ntxig qhov twg los tau. Dua tsuag koj ces muab lauj los tawm. Tau teeb rau ces nqa mus ces nej tsis hais kom cov txiv neej no nrog nej ua li na. Tsis yog ua nyob tom tsev mov xwb. Niam tais koj sawv nruab nrab, niam tais koj sawv nruab nrab, niam tais sawv kiag ho neb zaum. Twb tsis tuaj fais, neb tsis tuaj fais lawm, tuaj fais, tuaj fais los puv tuaj fais. Tuaj fais tuaj. Ces nej tsis muab niam tais tus. Hnub no peb ua kev zoo siab rau kuv niam thiab dab laug lawv cov ua niam ua txiv, peb cov ntxhais vauv cov me tub nyab. Hnub no peb sawv daws tuaj ces peb ua kev zoo siab rau cov laus na. Tau fais lauj. Ov hu tas zog tshuam. Thaij duab ces phob koj cia li taum kiag qhov no thaij duab. Koj twb tau thaij. Video, thaij video. Hnub no peb hnub yug ko. Txhob tu siab na. Kev zoo siab rau kuv, zoo siab kawg nkaus li na. Mas kuv plig na, dab laug na, zoo siab tso tais na, no khoom plig na, khoom plig na, khoom plig rau dab laug na. Hnub no khoom plig rau kuv niam thiab. Muaj zoo na, kom nyob txwj zaum laus na, hnub no lawm no na. Muaj nej hu ib txwv, kom qhov tsiab tej no nej thiaj tau haus na, nej cov ua niam ua txiv na. Peb npaj tsis lawv khoom plig rau neb. Kom tau ntau tim neeg kom tau caij hais no na mog. Cov tus txiv nyuam kom muaj vam hais no na mog. Dab ua li, dab ua txiv Vaj thiab niam na, ntawm yog peb ob tug dab laug na, ob tug no yog niam yog txiv na. Sib nrov, tus ntxhais vauv. Muab hnab kom cov nyob muaj vam. Tais Sua muab lub hnab lawm. Koj nyab, nyab muab daim tiab. Tham koj pab, koj pab, koj pab. Tus me ntxhais hauv tsev no na, muaj khob noom ntau kawg li. Tsawg ua rau kuv peb tsawg. Niam tus me ntxhais ntxawm. Tus me ntxhais ntxawm. Khob noom. Khob noom nyiaj thiab. Tais ib mas ib. Muab lub no nqa mus rau nej cov me nyuam ab no. Lub no yog tsis tau los mus muab cov no. Los, phua suav phua rau lawm. Muaj riam, muaj riam los muab. Tais ntxhi lub koj na. Neb mam muab. Tsis ua rau kuv tus me loj tag. Nej cov no txhob maj maj, nej cas maj tas vog, nej tseem maj sab tas laus thiab. Peb tseem yuav muaj, lawv tseem xi sab. Vauv Tooj Vaj nkawd ob tug nyiaj thiab tiab thiab. Ua nej tsaug, kuv mam hais los, txais peb lawm. Me ua me nab, ua cas me tub ntxawg. Lawv tsis pub kuv noj, kuv hais kuv, kuv noj kuv. Me nyuam mas coob tsis coob li na. Ua txiv vog thiab. Lawv ua peb leeg na, lawv yeej lauj, dab vam lauj, dab laug meej lauj, dab laug lis ib si. Koj haus kiag kub no mus ces haib ces kiag kub ko. Kuv tsis paub, tshawb hauv nab los kuv tsis tau khoom. Hais fawm.